Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ila an qala wajibul waladi nahwa nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ya'lam anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lahu haqqun 'azimun 'alaika wa haqqu a'zamul huquqi ba'da haqqillahi ta'ala. Wal adabu ma'ahu akadul adabi wa awjabuha fa huwa alladhi ata bidinil Islam wa biwasitatihi 'arafta rabbaka wa farraqta bainal halali wal haram wa innaka la taqdiru an tajziyahu abadan fayajibu 'alaika an tuhibbahu ghayatal mahabbati. Wa fil hadits la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Di sini dijelaskan mengenai kewajiban seorang anak terhadap nabinya sallallahu alaihi wasallam. Dalam pembahasan yang keempat ini ada 4 poin, ada 3 poin yang akan dibahas insyaallah. Kita mulai dari yang pertama di telefon. Yang pertama adalah ketahui olehmu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadapnya ada hak yang besar di atas engkau. Tiba nabinya na hak yang raya oleh seorang anak, hendaknya dilatih semenjak dini supaya dia terbiasa untuk menunaikan hak-haknya terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hak Nabi yang paling besar ini berada pada deretan yang kedua setelah haknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga disebutkan wal adabu ma'u akadul adab wa aujabuha, dan adab-adab anak ini terhadap Nabi itu lebih kuat dan lebih patut untuk dilaksanakan oleh seorang anak itu dibandingkan hak-hak yang lain. Fa huwa alladhi ata bidin Islam, di antara lain haknya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang harus ditunaikan oleh setiap hamba, oleh setiap orang yang mengaku pengikutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu adalah dikarenakan Nabi ini seseorang yang telah membawakan ajaran Islam, yang telah mengajarkan bagaimana beragama dengan agama Islam sebagai agama rahmatan lil alamin, juga sebagai agama yang wajib, yang benar adanya. Wa biwasitati 'arafta rabbak, dan juga dengan perantaraan baginda Nabi kita ini dapat mengenal Tuhan. Kita ini dapat mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala dikarenakan adanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan berkat taturi Nabi dan tatunaikan hak-hak yang berkenaan dengan Nabi terlaksanakan, maka insya-Allah keberkatan yang ada pada Nabi, kemuliaan yang ada pada Nabi juga akan tercurahkan kepada kita nyocil, walaupun
dalam kadar yang alhamdulillah, dengan berkat menunaikan hak-hak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa faraqta bainal halal wal haram, juga dengan adanya baginda Nabi ini kitanya dapat membedakan antara yang halal dan yang haram. Tata food, tata makanan, tata perkataan yang halal, tata pekerjaan yang halal, tata perbuatan yang haram. No dapat kitanya membedakan di antara keduanya disebabkan adanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka langkah beruntunglah seseorang hamba, seorang anak yang mau dia memenuhi segala hak-haknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga mengikuti arahan dan ajaran-ajaran beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la taqdiru an tajziyahu abadan. Maka oleh kerana baginda Nabi ini seorang yang telah membawa rahmat bagi semesta alam, seseorang yang telah menyelamatkan kehidupan umat manusia daripada kejahilan, dari alam jahiliyah kepada alam yang Islamiah, kepada alam yang penuh dengan peradaban-peradaban yang baik, maka sungguh akan jauhlah seseorang hamba itu, pengikutnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat membalas jasa-jasa beliau. Alangkah besarnya jasa beliau yang telah kita nikmati, yang telah kita peroleh daripada hasil perjuangannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka alangkah baiknya, alangkah eloknya terhadap seorang anak itu, hendaknya dia sudah terbiasa dengan akhlak-akhlaknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terbiasa untuk menunaikan hak-haknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkanlah di sini seseorang tersebut akan jauh, seseorang itu akan jauh daripada dapat membalas segala jasa-jasa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka langkah yang sangat efektif untuk dapat digolongkan sebagai orang yang membalas jasa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menunaikan hak-hak daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka wajib terhadap seorang hamba ini untuk menanamkan rasa mahabbah yang besar di hatinya kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rasa mahabbah, kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dari hari ke hari semakin bertambah, dari waktu ke waktu semakin bertambah kecintaan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkenaan dengan hal tersebutlah dijelaskan dalam sebuah hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman seseorang di antara kalian sehingga aku ini lebih dia cintai daripada anaknya, daripada orang tuanya, bahkan daripada manusia sekaliannya. Ini adalah sebuah anjuran untuk senantiasa meningkatkan rasa mahabbah kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa cinta kita kepada ajaran-ajaran baginda Nabi sebagai efek daripada rasa cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah jalan yang sangat efektif, jalan pintas untuk dapat digolongkan sebagai orang-orang yang mau membalas daripada jasa-jasa